Es en Vesubia, a Barvèr, dins lo rèire-país niçard, que lo Musèu dau Lach durbèt si pòrtas dins l'anciana cooperativa creada en 1911. I avèm retrobat Jean-Pau Faròc, d'una familha de Barvèr, per una visita e d'explicas amé Emile Franco. Oh, Emile! Oh, Jean-Paul! Ben, que alora? Que fas? Eu a conegut la cooperativa en activitat. Lo ròtle de la cooperativa èra que per la periòda de mes d'octobre au mes de mai, quora li agricultors aián li vacas au vilatge, èra de recuperar lo lach de cada sera, e aquò èra lo principal revenut deis agricultors. Podètz mostrar-mi un carnet per veire un pauc cen qu'es escrich? Explica-mi un pauc. Faián lo total de la quantitat de lach e recebián l'argent que recompensava per aver la quantitat de lach. Alora, ai capit. Lo but d'aquela cooperativa es que li recuperavan lo lach, èra, mes aquí i aviá una passoira per que lo lach rèste, si èra un pauc de saletat, restava aquí. E quora arribava aquí, t'indicava lo pes. Cada agricultor metiá lo sieu lach aquí. Après, aquel lach èra pompat amb una pompa, passava endamont e èra refrigerat perque i èra l'aiga dal canal dau molin. E lo lach passava aquí, èra refrigerat per l'aiga. E ansin, lo lach èra un pauc mai, èra gelat, lo metián aquí dins la cuva, e lo lendeman èra tirat dins li bidons, e de cada jorn aquel lach partiá sus la cooperativa de Niça. Ah, de Niça. E lach per far lo fromai, per... Ah non, aquí dins la cooperativa nos recuperaviam que lo lach, faiam res de burre ni fromai. Aquesta cooperativa, aicí a Barvèr, podiá tractar entre 2000 e 3000 litres de lach per jorn. A foncionat en jusqu'ais annadas 1980. Fuguèt un luòc de vida centrau dins un país que viviá principalament d'agricultura. Lo mai que m'agradava es que lo sovenir es que quora de cada sera veniam aquí, rescontraiam de gents e poiam charrar de cadun, contava li sieus istòrias, li sieus bònei causas, li sieus marriei causas e tot. E tot aquò faiá que i èra una amitié un petit pauc, li gents se charravan entre eles, e èra un bon moment, quoi, voilà. I èra lo fuòc a sota, faiam escaudar lo lach, e quora lo lach arribava a la temperatura de 38 e 39, metiam la presura. E quora aiam mes la presura, ma bolhaire, faiam virar, perque tot lo lach si melanjava ben amb la presura, e a fòrça de lo virar, de lo virar, a la fin faiam una pasta. E aquela pasta, après, lo fruchier pilhava amb una tela, pilhava la pasta, e la pasta la metiam dins li faissèls per far lo fromai. Un saupre-faire que contunha encara vuei. Jean-Pau Farau nos a menat au rescòntre de Daniel Jutge dins seis amontanhatges a Ferrisson, sus lis autors de Barvèr. Es un mestièr dur, es un mestièr dau principi d'an fin a la fin de l'annada, es tot lo jorn. Ah ouais, 24 oras sus 24, 360 jorns sus 365. E aquò es un mestièr que si sès pas naissut dintre, es pas la pena d'o faire. Perqué, segon de tu, es important de venir aquí? Lo pus important, d'abòrd, premierament, es veire, es lo pasturatge, e la qualitat de l'èrba. E après, la man, eh. E lu ancians ti an mostrat coma faire? Lis ancians que m'an emparat, aviáu 16 ans, e lis ancians que m'an emparat aquel mestièr. Paul, lo tastam aquel fromai o res? Eh, segur, espèri que as vist ja lo bèl color. Ai, que non, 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 oui, non, non, pas de souci que n'i manca pas. Eh, se tens un pauc. Tiens, gramací. Es un perfum excellent. Ieu siáu naissut Dintre lei vacas, e morrerai dintre lei vacas.